Sono io. Niente, ciao. Non si vede un tubo. Ma perché è la luce che fa? Tutto gira, tutto apposta per... Grazie.